Halo teman-teman, wow, balik lagi nih bersama kakak Mr. Kid. Lihat, banyak sekali mainan di sini yang acak-acakan nih, yang wow, yang enggak rapi teman-teman. Wah, kita masukkan ke dalam dalam kotak kecil ini ya, kita rapikan terus kita bawa pulang teman-teman. Let's go. Ada apa aja mainannya teman-teman? Wow, kita ambil yang pertama nih. Ini adalah palu kepunyaan Nyator teman-teman. No dejes que avancen. Controlas el rayo. Conviértelos en carbón. Wadidaw, keren sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang sini saja nih. Wih. Wah, ternyata ada robot Gundam. Wow, mantul sekali teman-teman. Kita masukkan ke keranjang yang kecil. Wow, ternyata ada truk power clip nih. Wih, berwarna merah. Wadidaw. Dan ini, wah ternyata ini truk loader teman-teman. Berwarna biru. Wow, masukkan dalam keranjang kecil. Wah, lihat yang terbalik ini apa teman-teman? Wah, ternyata ini adalah truk tambang. Wow, mini truk. Wih, keren sekali ya. Wah, ternyata ada juga tank baja yang berwarna hijau teman-teman. Wadidaw, mantul. Wah, dan ini ada motor GP Repsol. Wih, keren. Dan ini ternyata ada mobil balap berwarna biru. Hati teman-teman, wadidaw, mantul. Wah, ini ada truk eskavator yang berwarna hijau nih. Wow, kita masukkan dalam kotak. Dan ini truk eskavator yang berwarna orange teman-teman. Wow, keren. Dan ada juga truk. Wow, ini truk McD. Wih, berwarna merah. Keren sekali ya. Dan ada motor ATV teman-teman berwarna hijau. Wah, kita masukkan dalam keranjang sini saja. Dan wah, ada mobil balap lagi nih berwarna biru. Mobil balap drifting. Wih, kita masukkan dalam keranjang. Dan ini ada truk silinder lagi. Wow, keren. Dan ada juga, wah ternyata ini kapal bajak laut. Wow, mantul. Wah, lihat, ini ternyata yang berwarna merah. Ada truk tangga teman-teman. Wah. Keren sekali ya. Dan ini yang terakhir nih. Wow, ini adalah truk tiki. Wow, truk kontainer. Oke teman-teman, mainannya
sudah masuk dalam keranjang nih. Wow, sangat rapi ya. Wih, ada 2 keranjang mainan. Wah, wah, wah. Oke teman-teman, besok kita mainkan lagi ya. Teman-teman jangan lupa subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.